الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял жамагӀат, гьитӀинал, кӀудиял, бихьинал, руччаби, Аллагьас гьаб нилъер данде руссин жиндие гӀоло данде руссаралъун гьабеги. Нилъер гьанжелъан арал квеша-квешал мажлисал чурлел мажлисалсанги гьабеги, иншааллагьу рахӀман, Аллагьас гьабизеги гьабила. Валлагь, диналъул вацал, церахъа рахъарав чияс нужеда ккоги, вагь, нижер росулъ унго гьадиндай буго, цоги бакӀалда гьечӀодайилан абун. Кинабниги бицараб жоялда гӀахьалал нижги руго, нужги руго, тӀубараб Дагъистанги буго, кинабниги чи вуго, цохӀо нужер адресалда нужеде буссинабун гьабулеб вагӀза гуро, я нужеда абун абулеб гуро, гьеб гьабулебщинаб жоялъулъ нижги гӀахьалал руго. Гьаб ахираб заманалда унтараб суалаздасан буго, нилъер росулъ ругел рукӀа-рахъин къварид гьабулел гӀадамалха, нилъеда гьоркьоб. Нух-къаялдалъун батананиги, гьединго гӀадатаздалъун батананиги, гьединго нилъеда умумуца гьабулеб батанин абураб гьаби батананиги, нилъеца гьеб жо тезе ккола. Гьеб жо нилъеца течӀунани, нилъ руго аварагасдехун дагӀба балел чагӀи. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугелъул жинца шаригӀилан абулев чи, жинца нух Аллагьасул нахъе вилълъун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуго жинца нух лъолев чи, нилъ гьесдехун дагӀбадулал ккола, нилъеца нилъее бокьарабго гьабунани, нилъеца бокьухъе танани. ГӀажаибаб, гьав нилъер гьалукьуги имам ГӀалица бицараб жо цо ракӀалде щвана, тӀехьалда буго, нилъ хӀарималде щванани, хӀарималда бугеб кӀудияб гамачӀ дуца гъоркье хӀосги бегьун гьанкӀун реханани, гьебги дуе мунагь бугила. Щайил абунанила, гъоб гъотӀоца, гъоб гамачӀалъ хӀайваналъе рагӀад гьабилародайила. Дуца хӀайван гьукъанила, гъоб гамачӀалъ гъолъе рагӀад гьабизехъин букӀанила. ГьедигӀанги нилъеца адаб-хӀурмат гьабизе кколеб жо буго, диналъул вацал, ракьги, хӀаримги, мегъги. Цоги балагье, гӀемераб бакӀалде щвараб мехалъ нужеца пикру гьабе, диналъул вацал. Гъоб ГӀалица бицунеб букӀараб ракӀалде щвараб мехалъ абулеб буго, гӀадатазул бициналде цебеха, умумузул нуцӀа жанибе ричӀула. Нилъер имсул, кӀудияв имсул, кӀудияй эбелалъул рукӀарал минабазул нуцӀа жани ричӀула, нилъер къватӀибе ричӀула. Гъоз гъоб жани щай ричӀулеб букӀараб? КъватӀибе рагьараб заманаялъ, дуца нуцӀа къватӀибе рагьараб мехалъ, нухлуласе квалквал буго. Гъоб нуцӀаялда нахъа дуца гамачӀ лъезе ккола. Гъоб нуцӀа дур нухтӀе рагьараб жолъун ккола гьелъ. Гьеб нилъер умумуца, Аллагь жодода гурхӀаял, Аллагь жодор мунагьал чураял гьел умумуца гьеб нуцӀа тинжанухъун лъун букӀана. Гьеле гьеб, диналъул вацал, гьебги ракӀалде щвараб жо бицун букӀараб жо. Дир бицине жо буго, гӀадатазда тӀасан хвел-хоб букӀа, регьен-цӀа букӀа, нилъеца гьанже гьабулебщинаб жо, хвараб мех хадуб бикьулеб букӀа, гъов Сиражуддин хӀажияс бицарабха, чумадан битӀи букӀа, бегьиларищ, диналъул вацал? Имамилан абулев чи вугелъул росулъ, я дир диналъул вац, хвана вас дир эмен, дица щиб гьабилеб? ГӀумралъ хӀукуматалъул хӀалтӀудаги вукӀана, колхозалда тӀадги вукӀана. Гьев чияс, мехалъ, директор совхозги вукӀана, завфермаги вукӀана, хӀалалаб ккун батила, хӀарамаб ккун батила, гьав чияс щибдай гьабила? Гьас фаризаяб хӀеж гьабичӀо. Гьав гӀолохъанаб мехалъ дир имсуца как-алалъе жагъаллъи гьабулеб букӀана. Гьагъаб кинабго жоги тӀубан, ахиралда бугоха цоги нилъеца гьабсагӀат гӀадат гьалилан абун гьабулеб жо, гьабулеб бугунани гъолде ирга щолеб. Щибго жоги тун, кинабго жоги тун, эмен хварав дун оц хъвезе лъугьунев вуго. Эмен хвараб мехалъ эмен чуризе кколев щив? Вукъизе кколев щив? Гъосда аскӀов Къуръан цӀализе кколев щив? Дун сундениги регӀизехъин гьечӀо гӀадатал гьарулаго. ХӀатта дида эмен вукъулеб мехалъ цин ракӀалда букӀинехъин буго, къасиялда щибдай бикьилайила абун. Дица гьеб жо кисадайила босила абун. Гьаб жо бицараб мехалъ, Диналъул вацал, 74 сон барал чагӀиязе бокьулеб гьечӀо. Гъов чияс абула дида гьаб жоги бицун нахъе унеб мехалъ, гьанив вачӀалев ахӀизеги ахӀун, дур эмен, масала, дур имсуца, яги цоги кӀудиял гӀалимзабаца гьеб жо абулеб букӀинчӀо гурилан абун. Гъоз абулеб букӀараб букӀинчӀеб нилъеда лъалищ? Нилъелъухъ гӀенеккизе регӀун рукӀанищ? Абизе ресищ букӀараб, жакъа гьадин дин биччараб заманалдацин дица микьи гьуриги вачӀун сундул бицарани лъалел чагӀи ругелъул хӀукуматалъулги, мисалалъе, цоги бакӀалда ругел гӀадамазулги. Дов мехаги рукӀидал гъоб бицине биччалищ букӀараб? Жакъа нижер Дибирасул ХӀума, къуддиса сирругьу, МухӀаммади ГӀасуб жани тӀамураб мехалъ, вахъалеб буго, сунде гӀолойила гъов жани тӀамураб. Гъосул гӀемераб гӀи-боцӀи букӀанила абулеб буго цояца гӀунтӀизабун хӀукуматалъул васаца, гъов жани тӀамизе къваригӀараца. Цогияца абулеб буго, гъос абулеб букӀанила гьеб гьобо колхозалъе гӀоло хӀалтӀичӀого дуйго гӀоло щайила хӀалтӀуларилан абун. Гьагъадин бицине рес букӀичӀелъулха. Бицарав чиясе нилъеца гьабураб, нилъеда ккараб хӀинкъи къо букӀичӀищха? Гьеле гьединаб къагӀидаялъ абизе бегьичӀо. Гьанже рес кьураб заманаялъ имамасдаги гьикъун, имамас кин гьабулелан абун, гьабизеги гьабун, гьабунани нилъе лъикӀ гьечӀищ? Гьеб гьабе абун гурищ Къуръаналъ абулеб бугеб? بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Нуж Аллагьасеги мутӀигӀлъи, аварагасеги мутӀигӀлъи, нужеда лъикӀалдалъун амру гьабулел тӀадтарал чагӀиязеги мутӀигӀлъи. Гьеб нилъеда амру гьечӀищха? Нилъеда нахърилълъа абунги гьечӀищ? Жакъа нилъеца, диналъул вацал, нилъерго пикруялда щибниги жо гьабун нилъехъа бажарулеги гьечӀо. Нилъеца кинабниги иш рехун тун буго, гьалъ гьабиларищ, гьалъ гьабиларищилан абун руччабазде. Гьалъ тӀубала, вац, гьеб регьенцӀаги гьалъ тӀубала абула. Кинабго жо гьалъ тӀубалеб мехалъ, Аллагьас нилъ тӀад щай хатарал? Нилъер кверщаликь хъизан-лъималазул тӀалаб гьабе абун щай тараб? Къуръаналда гурищ абун бугеб гьадинаб магӀна бугеб Аллагьасул калам: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. Бихьинал руччабазда тӀад тарал руго. Гьез гьезул жаваб кьезе буго. Гьел гьеб тухум-хъизан кквезе тарал руго. Гьелда тӀад жодор шаригӀат билълъанхъизабизе тарал ругин абун щай абун бугеб? Гьедин хӀадисалда гурищ абугеб: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аварагасул хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж руго гӀухьби, нужеца жаваб кьезе буго Аллагьас цеве щвараб къоялъ, нужер лъималазулги, хъизамазулги нужеца тадбирги гьабизе бугилан. Жакъа нилъ бихьинал кинабниги жо гьездеги тӀамун, чи вукъулеб бакӀалдаги гьезда нахърилълъун, регьенцӀаялдаги гьезда нахърилълъун, лъимал-хъизамаздаги гьездаги нахърилълъун, кигӀан гьезие дица бицараб жо бокьичӀониги гьез нилъ жужахӀалъул кӀкӀалалги кӀкӀалал ахад рехулел. Балагье, диналъул вацал, дунги дир вацги эбелалъ хьихьанаха цадахъ, мисалха. Эбелалъ нижее кьураб тарбияги цо бусада регун, цо керен кьун, цо квен кьун, чӀужу ячун анкь балелде дунги вацги вагъула. Гьудуба хур сабаблъун, гьаниб хер сабаблъун, гъой цояй махщел цӀикӀкӀарай кканани, дун дагь, дир чӀужу дагь лъикӀай ккечӀунани, долда доб бажарараб жоялда дол жахӀда-хӀусуд гьабун, гьеб питна-къил-къалалда уна нижер 40 сон. Хола цоясул чӀужу жиндир мунагьал чураяй. Гьей хвараб мехалъ кӀиявго вац кӀиабизеги данде руссун рекъола. Нилъеца руччаби тӀад теялъ, нилъеца руччабазе ханлъи теялъ. Аварагасул хӀадисалда абулеб буго: «لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة». Къавм лъикӀаблъун букӀунаро, рукъ лъикӀаблъун букӀунаро, кида лъикӀаблъун букӀунареб? Руччаби тӀад тараб мехалъ. Гьезда нахърилълъараб мехалъ, гьез абураб, гьабураб къавмалда баракат лъоларо. Гьел руччабаца бетӀерлъи гьабураб рукъалдаги лъоларо. ХӀамзат афандияс абулеб букӀун буго: «عقولهن في ذيولهن إذا قمن قنقل», – абун. Гъозул гӀакълу букӀунила квачӀеналда жаниб, квечӀел абулаха. Эбеди гурдеялъул цебе рахъалда жаниб букӀуна, жал тӀаде рахана меха буртун унил абизе, ХӀамзат афандияс абулеб букӀун, къуддиса сирругьу: «عقولهن في ذيولهن إذا قمن قنقل», буртун унил гъозул гӀакълуялъул. Гьел гӀакълуялъул чагӀиги тӀад тун, нилъ цере кин, вац, ккеле? Гьел кидалъигӀан нилъеца начальникалъун тезе ругел? КидалъигӀан нилъ гьезда нахърилълъине ругел? Валлагьи, цо цӀализехъин буго, диналъул вацал, гъол начальниклъунги тун нилъеца гьабулебщинаб жоха. Гъол начальниклъун тун нилъеца гьабулебщинаб жо дица цӀализе буго. Нужеца СагӀид-афандияс хъвалеб буго гьадин: нужеца гӀадатазе гӀурхъаби лъолелани, гӀурхъи гьечӀеб баракат халкъалде рещтӀинаан, шаргӀалъул низамалда хьвадун нуж чӀолелани, дин гьечӀел базаргаби рокъорго хутӀилаан. Гьадин абулеб буго, балагьа цо гьанже мун руччабазда цоги абулеб буго СагӀид-афандияс: РахӀмат Айюбий гӀадин мутӀигӀлъани росасе, руччабазеги давла долъи гӀадинаб щвела, гӀадатазе гьабулеб лагълъиги тун руссани, ислам тӀадегӀанлъизе сабаблъунги рукӀина. Нилъеца руччабаца щиб гьабулеб? Жодоца кверщелги гьабун, кинабниги гӀадаталги, кинабго жоги нилъеда гьабизабула, гьабичӀони гьаб къагӀидалъ гӀайиб чӀвала мадугьалзабаца, гӀайиб чӀвала, доз гӀайиб чӀвала, гьаз гӀайиб чӀвала, гьадинаб къагӀида гьабула. Об чемоданалъул хъвалеб буго СагӀид-афандияс, об Сиражудин-хӀажиясги абурабха, бица дуе битӀулеб тӀино гьечӀеб чумадан, тӀолго меседлъаниги нусалъул хӀал хьоларо. Гьеб бихьизе данделъулелха, бихьизе данделъарал диванханазул чукъбуз къимат тӀокӀаб кьечӀони кьаллъула эбел-эмен. Дир ясалъул кутакаб чемоданилан абун ахӀулел ругелъул бихьизе. Индиялъул шалбар ккун, Китаялъул кӀаз беццун, кӀудияб къадруялда къвалакь бакӀалги понцӀон, къватӀир лъугьун хадуса хилафал гьоркьор лъезе хасаб мажлис гӀуцӀула гӀифритазул къокъаялъ. КъватӀир рахъараб мехалъ руччабиха гӀифритал шайтӀабаца, балагье гъозул гъоб кӀаз букӀинчӀо, гъозул эбелалъ чӀван бихьун букӀана, ясалъ чӀван бихьана, цебего модалда букӀараб жо бугилан абун, гьагъаб къагӀидаялъ данделъун какизе буго нилъеца руччаби. Аллагьасул амруги аварагасул нухги умматалъе бигьаяб, Сиражудин-хӀажияс абухъе, бигьаяб жо буго нилъеца захӀмат гьабичӀунани. Умматалъе бигьаяб таклифалдалъун буго, лъималазе бокьараб умумуз нухлъун кквей, эбгӀан кӀудияб гӀузру гӀаламалъулъго гьечӀо. Цо жо щайва дуца гьабура абун ахӀараб мехалъ мажгиталде, дуца гьаб жо мекъи, васасе бокьанилаха, васасеги ясалъеги бокьа-бокьараб гьабулев чи жо цӀемен вукӀуней. Гьебищ шаригӀат? ШаригӀаталъ гьедин гьабеанищ абулеб бугеб? Гьанже балагьеха, гьедур мискин чи вуго, вац, гӀадатазда 100 000 гъурущги лъун дун чӀужу гьечӀо щоцо ине, дис чӀужу кисе ячине? Ургъи хала гьеб жоялда тӀад. Гъов чи гъодин вукӀайилан шаригӀат тӀам бугебищ ва? Я. СагӀид-афандияс абулев гьадин, къо ас бугев баясде бесдала вахичӀони, чӀужу гьечӀого вищха гьев вукӀине тӀалъулев, гьаваялъ мехтаразул боцӀи гӀемерлъунилан гӀадатаз мискин чӀвай кинаб шаргӀалда бугеб? ГӀакълу бугев мукаллаф кантӀе мун вагӀзаялде, куфру тӀаса бищуге шаригӀасул нухги тун. Шубгьаяб дуниял буго, дин гьечӀеб заман буго, загӀипаб иманалъул агьлуги нилъго руго. ГӀакъиласул шагьаби хъатинир кьурдуларо, кьечӀеб давла босизе инсанасда кӀоларо. КӀодолъи тӀалаб гьаби тӀаде кколеб жо гуро, тӀокӀаб мал гӀемераб бугилан абун исраф гьаби сахават букӀунаро. ГӀадатазул лагъасе, инса гӀадатал гьавулев чиясе лагъасе ужра шайтӀаналъ кьола, Аллагьасул гӀинаят гӀабидасе букӀуна. Аллагьасул гӀинаят гӀабидасеги букӀуна. Гьеле гьеб къагӀида бугоха, диналъул вацал, гьелъулги. Руччаби зирилъана нахъеги. Аллагьас жудуда баракат лъеял. ГӀиддайилан абураб бугоха шаригӀаталъ чӀужугӀадамалъе лъураб законха. Рос хвараб мехалъ гъос щиб гьабилеб, жинда цевеса чи хвараб мехалъ чан къоялъ гъой рокъой йикӀиней, чан къоялъ гъой къватӀи яхъиней, щиб гъолъ гьабилеб? Цо чӀужугӀадамалъ байбихьула гьудул, рос хварай чӀужуялъе ункъо моцӀги 10 къоги, гурищ гьале? Рокъой йикӀиней гӀадан, рукъалъул нахъисеб рахъги бихьичӀого, киениги я гьеб жолда абула чӀегӀер байилан абун. ЧӀегӀерал гурдалги ретӀун, росоги сверун, лъагӀалабицаги ретӀун, гьелда релълъараб цо гьеб жо буго хӀарамаб жо. Гьеб жо шаригӀаталдаса нахъе бахъараб жо. Нилъеца нилъер руччабазда абизе кколеб жо ретӀуги дуца гьеб. Гьеб яцалда абизе кколеб жо ле тӀаса бахъе гьеб жо. Нилъеца щиб гьабулеб? ЛъагӀалалъги ретӀула, кӀиго лъагӀалалъги ретӀула. Амма гьабизе кколеб шаригӀат гъолъ цӀунуларо. Нижер дуба ккараб жо бицине. Хун вукӀана цо чи. ГӀолохъанчи хвана, гьесул чӀужу данде ккана дида, гъов чи хун лъабабилеб къо букӀана гъов. Гьагъай ине вас эхеде цо руччабазда цадахъ цоги чи хвараб бакӀалде зигара базе, гьалда дуе айилан абунищ бугеб? доб зигара гьабизищ ине кколеб, жинда тӀадаб шаригӀаталъ малъараб кинаб гьалъ гьабулареб, гӀаксалда кин гьай хӀалтӀулеб? Гъоб жо нилъеца руччабазда щвезабизе ккеларищ? Гьеб жо буго гьабсагӀат унтараб суал. ЧӀужугӀадамалъул гӀидда тӀубай рокъо жани чӀей йиго къватӀи яхъинчӀого, я къоцо холей йигонани лъим кье, чед кье абизе мадугьалихъ ине бегьула, цӀакъго хӀажат гьаб жо кканани нуцӀа бахине бегьула, гурунани гьагъа гӀадан гӀадамада. Гъоб гӀидаялъул магӀна буго, гӀадамада жий йихьичӀого, жий ракӀалде щвечӀого чӀей. Гьеб бугелъи бихьизабу жо. Нилъер гӀаксалда, лъагӀалалъ чӀегӀераб гурде ретӀиялда бицуна нилъеца, нижер добаги, нужер гьанибги гьаб рикӀкӀуна нилъеца гӀидайилан абун. Гьаб жо гуро, вацал. Гьагъадин бугеб жоги гьечӀо гъоб. Шамил имамас, къуддиса сирругьу, Гъази МухӀаммад имамас, къуддиса сирругьу, гьел чагӀияца рагъ щибизе гьабулеб букӀара? Гьел рагъ гьабизе рахъун рукӀичӀо, вацал. Гьел чагӀи рахъун рукӀана гӀадамаца гӀадат Аллагьлъун ккураб мехалъ данде. ГӀадамаца гӀадат Аллагьлъун ккуна, аварагасул нухги гӀодобе рехана, ле, гьедин гьечӀо, вац, гьеб жо гуро шаригӀат. ШаригӀат аварагасул нух буго, аварагас лъураб нухги буго, гьадин хьваде абураб мехалъ, гьеб мехалъ рахъана гӀадамал данде, тӀоцебе Генубги, хадув аскӀоре росабалъги, Шамил имамасги, Гъази МухӀаммад имамасги абулеб букӀана, те гьеб жо. Гьеб жо гьечӀо шаригӀат, гьале гьаб жо буго нух. Гьаб жо буго аварагасул нух, гьаб нухалда нилъ нахърилълъине кколилан абун, рахъана гъол чагӀи тӀаде. Гъоб жо хвезабуна. Гъоб жо хвезабураб заманаялъ гъол чагӀи рахъана тӀаде. Гьеб мехалъ хъвалеб буго Гъази МухӀаммад имамас. Гъоб гьабулеб гъодинаб къагӀидаялда, тартибалда гӀадатазда данде рагъ гьабулеб мехалъ, МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъиясул руго цӀакъ берцинал рагӀабиха, «Барикъату ссуюфалда» жиб хъварал, Гъази МухӀаммад имамас гьадинаб рагӀаби абулел руго: «وأما تواريخ الرسوم فإنها دواوين عباد الرجيم المعاند. سيحكم الرب بين محمد وبين من أسس رسم الخسيس الخناسر». ГӀадатал гӀунцӀулел чагӀилаха. ГӀадатазда хадуги рилълъунел чагӀила. Гьел чагӀи щалилан абунани, жиб илбисалдасан жиндинагӀана батаяб илбисалъул къокъаби гӀунцӀулел чагӀи ругила, гьезда нахърилълъунел чагӀиги ругила. «سيحكم الرب», ТӀадегӀанав Аллагьас хӀукму гьабизе буго, хӀукму къотӀизе буго, махӀшаралде нилъ рахъараб мехалъ, «بين محمد», МухӀаммад аварагасда гьоркьобги, МухӀаммад авараг вачӀине вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дагӀбадулавлъун, гъоб гӀадат гӀунцӀулев чиги вачӀине вуго. Гьеб мехалъ Аллагьас хӀукму къотӀизе буго аварагасда гьоркьоб, «وبين من أسس رسم الخسيس الخناسر», жиб гӀодобегӀанаб гӀадаталъе кьучӀги лъунеб, гӀадаталда тӀад мина балев чиги, аварагги дагӀбадулавлъун Аллагьасда цере чӀезе вуго. Гьалда хадубги абулеб буго: «لقد أبعد الرحمن قوما يحبه عن الكوثر البيذاء يوم السرائر». Аллагьас гӀадатал рокьулел чагӀи рикӀкӀад гьаруна. Сундаса гьарура? «عن الكوثر البيذاء يوم السرائر». Къиямасеб къоялъ аварагасул Кавсаралдасан нилъ гӀадатал гӀунцӀулел чагӀиязе гьелъул бутӀа гьечӀилан абулеб буго. Аварагасул нух ккурал чагӀиязе гурунани, гьелъие бутӀа гьечӀилан абулеб буго. «إذا كان ذو رسم عديلا لشارع». Аварагасда, дунги авараг вугин вукӀине ккеларищха, шаригӀат лъурав аварагас гӀадин дицаги лъолеб бугелъул гӀадат гӀунцӀун. Гьаниса тӀаде гӀадат дица гӀунцӀулеб буго, дубаса тӀаде аварагасул шаригӀатги тун. Дица гӀунцӀулеб мехалъ, дун вугеб мехалъила, гӀадаталги гӀунцӀун, шаригӀат аварагасда ващалъи гьабулеб, «فلا فرق فينا بين بر وفاجر». Гьеб мехалъ щибха ккараб, дир гӀадатазда нахъа вилълъарасиги, аварагасул нахъ вилълъарасиги цойищилаха букӀине бугеб? Гъоси кири Аллагьас аскӀоб цойищила букӀине бугеб? БукӀине гьечӀила, гьев чи вуго шайтӀаналъул къокъаби гӀунцӀулев чи, гьесда нахъ вилълъарав чиясе Кавсаралъул лъимги букӀине гьечӀо, гьев чиги аварагасул шафагӀаталдаса махӀрумлъизе вуго. Гьадуги абулеб буго, чанилаха авараг витӀарав Аллагьас, чанила шаригӀатал лъурал, чанила Къуръанги рещтӀараб, гьединал гьел гӀадатал нахъе чӀван. Амма, диналъул вацал, щиб абуниги, нилъер, дида лъала гӀолохъабазда рекӀелъе къаниги кӀудиял чагӀазе гьаб бицунеб жо рекӀелъе къоларо. Щай, жакъа нуж гурелги гӀемерал чи рихьидалха, гьеб жо нилъер умумуца гьабулеб батарабилан абун абула, нилъер умумуца гьабулеб батараб жо дица гьабулеб бугил абурав чи мекъи ккезе рес буго. Дица гьаб жо гьабулеб буго аварагасул нухилан абурав чи витӀун ккела, дун эбел-инсудаги умумуздаги нахъвилълъунин абурав чи мекъиги ккела. Гьелъ, диналъул вацал, Шамил имамас абухъе, бихьинас жинда тӀадаб жо гьабе. Бихьинас жинда тӀадаб жо гьабе, руччабацаги жиндаго тӀадаб жо гьабе. Цо имам ШафигӀиясда гьикъараб мехалъ, имам ШафигӀияс цо чӀужуячиналъул цӀехараб мехалъ, диналъул вацал, ос абулеб буго, нуж айла яс йихьун ячунгейила рокъоса, гьел рокъор ругел бихьинал рихьун ячейила. Бихьинчи вугеб бакӀалда чӀужуги йикӀунила, ясги йикӀунила. Бихьинчи валагьейила нужеца. Нилъеда тӀад бугоха кинабго жо бегун. Гьел бертабиги. Цоги жакъа дир халалъун кколеб буго. Нилъ гьаб росулъ ругел чагӀи хатму салаваталги вачӀуна дун. ТӀоцебесеб кьерги дица ккола. Цоги чиясе бакӀги дица биччаларо, дугӀаги дида бухьизе бокьула дин. Гьанже хабар бачӀуна дир васас бертен гьабулев вугилан шагьаралса. Вилълъарав чиясда щущизе щущун дун бигьа гьавун эхевеги ун. Гьагъаб цоги бакӀалде чи виччаларев дун. Дида бараб бугин гьаб дугӀа бухьинги, дица цӀадги базабула, дица бакъги щвезабулилан абун вугев дун. Гьагъаба дица гьекъола гъодул цо дагьаб жоги. Гьагъава дун кьурдизеги кьурдула. Кьурдизе васасул хӀатӀилосиялъухъги балагьула дун. Дир ясги кьурдула гьагъаба Аллагь кутакалда, гъолъулги махщел бугин абунги ккола дида ракӀалде. Гьеб къагӀидалда гӀуцӀулаго дуниялгиян бачунаха дица дуниял. Дида бараб жо дуниял бугеблъун, гьеб жо гьечӀищ иманалъул загӀиплъи дир? Гьеб жо гьечӀищ аварагасул шаригӀаталдаса дир рикӀкӀалъи? Гьеб жо гьечӀищ дун шайтӀаналда нахъвилълъин? КидалъигӀан нилъ гьедин рукӀин ругеб? Гьелъ дун арав гӀечӀого, дун инсуца, дун эмен ватана, ле. ХӀайван, васасдаги абун, мун бихьинчищ мун, гьеб жо дида абизе вачӀине дуда кин кӀварав? Жакъа къоялъ нахъе мун дир вас гуро, абун къваризабеха. Дун арал тӀад дица гӀагарлъиялдаги абула, гьанже вилълъиналил абунани Хважахил МахӀанца. А дир васасул берталъ ванчӀа вац гьалу вац мун. Абун дица тушманлъи ккола асул, щиб гьабизе кьурдизе. Кинаб гӀадаталда эмен вугеб бакӀалде цеяхъине кӀолей яс? ГьечӀо бусурман чӀужуйищ? ГьечӀо дуниялалда тӀад йикӀиналдаса, ракьалда тӀаса жани рахӀат гурищ гьей гӀадамалъе? Вацги эменги вугӀала къватӀияхъине кин гьелда кӀолеб? Гьеб жо нилъеца гӀунцӀана. Гьеб жо нилъеца гьабуна. Гьеб жо нилъ бихьинаца гьабуна. Жакъа къоялдаса нахъеги, диналъул вацал, рачӀа нилъеца гьеб жо гӀорхъи лъезе. Гьабулеб мех разилъугехъали, эбелги эменги разилъичӀо васас щибниги гьабуларо. Эбел-эмен дунги вачӀунаро вац, дир чӀужу, дур эбелги ячӀунаро. Нижеца гьеб жоги гьабуларилан абун къапара къагӀида нилъеца абунани, валлагьи, гьабуларо васас. Имагъал тӀаде жоялъе дица нахъе дун хвараб мехалъ вукъизе нахъе лъун бугеб гӀарац гьагъабги кьола. Цоги гъоб, гьале гьагъана ГӀабдурахӀман ХӀажияс абун буго, къуддиса сирругьу, рокъоса къватӀив вачӀунеб мехалъ, гӀаса букӀун буго къаде бертин. Гьадинаса балагьарав чиясда дуе кьурдулел руччабиги бихьиналги рихьараб мехалъ, ос абун жужахӀалдеги тӀокӀалъ цӀикӀкӀун балагьизе кӀвеларел хӀалан, цохӀо бер речӀчӀараб мехалъ. Гьеле гьеб жо нилъеца гӀунцӀулеб буго, бихьинал, нилъ гурищ зал кколеги, нилъ чӀужу йитӀуларо зал кквезе, залги дица ккола, гӀарацги дица кьола, квалай жоги дица босула, къоси чӀутани лъугьунаро гури. Жакъа гьебги гьабичӀо, кьечӀо тевдул гӀумруялъуге гьедингун кьоларияс ячинаро нилъеца. Дица бицина, кигӀан халар дуканиги цоги цо лъугьа-бахъин. Гъоркьа Жунгуталаса вукӀана Аллагьас жиндир баракат нилъее щваги абизе бегьулев МухӀаммад ШафигӀилан абун кӀудияв мурид. Инхосул кӀудиясухъе жив щварав. Гьагъав чи вачӀунаан Жунгуталаса вахъарав щибаб рузман базе Буйнакскалде. Къо бакълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, рузманалда вихьичӀеб мехалъ, гьечӀищилан абун цӀехолаан, эхедищ ара. Гьагъаб жо цӀехеялъе гӀоло, гьагъав чи чӀолаан мажгиталъул кӀалтӀа, кӀудияв мажгиталъул жани араб мехалъ, гъосда нахъа лъабго рядалъ нахъа чӀезе квергӀи бачунареха. КвергӀи бачунаре, гъов инегӀан, рокъов инегӀан мажгиталъул кӀалтӀе гъовги тӀовитӀун, жиндирго рузман базе эхеде унаан гъов. Гъов какги манха, рузманас хадув эхеде унаан. Гьагъав вачӀарав ГӀасаса МухӀаммадихъе, жиндирги рокъобги кутакаб дагӀба буго, вац. Жиндир цо вугев вас вуго, цо ясги йиго. Жиндир васас абулеб буго, эбелалъги ясалъги данде лъугьун, лъарагӀазул бертен букӀине кколелъул, бертенги гьабун, гӀаракъиги босун, кьурдизеги кьурдун гьабизе буго бертен. Жинцаги абулеб буго, габунусан жив хъунаниги, жиндир рокъоб гьеб жо гьабиларо. Бертен гьабизе гьабулелда нилъеца зал лъабго моцӀалъ цебе кколелъулха. Гьеб мехалъ гъодин залги кквезе кколелъул, гьагъанаб къагӀидалда унеб буго моцӀалъ халат бахъараб дагӀбараб къо жаниб. Гьав чи нахъе рехана. Эбелалъги, ясалъги, васасги абулев гьабизе вуго бертенилан. Гьанже жесаги вачӀарав гъовго МухӀаммадихъе гъов цӀехезе вукӀине. МухӀаммадица абураб гӀаса, МухӀаммадица гьев жинихъе витӀи, вацани, цо бихьизе вачӀарав. Инсуца абулев гъосда: «Ле, вас, дур эмен гьадинав чиги вуго. Бегьуларищ инсуца малъара гьабизе? Щай мун инсуда нахъ витлъунаре? Инсуда нахъ живги витлъун, росулъ ругел гӀолохъабаца жинда абиларищ? Гъобго руччабазул хабар, гъобго корохъ хабар, гъобго иццухъ хабар. Руччабаца абиларищ ва гӀолохъабаца мун бертен гьабизе кӀвечӀев чи, дуда гӀадамал гьекъезаризе кӀвечӀев чи? Ле, дуца инсуда рехун те, инсуца биччачӀо абизе бегьуларищ, гьеб жо бичӀчӀуларо гӀолохъабада». Гьаб кигӀан бицани, гьаб хабарги нахъе инчӀо уна гьав вас. Бертен гьабизе хутӀун моцӀги хадуги заман. Щибаб къолладал гьав бихьинчияс, гьав васасул инсуца, цо вугев васасе: «Я БетӀергьан Аллагь, мун вуго маслихӀат гьабулев чи, гӀаракъиги гьабун гурони бертен гьабулеб батичӀунани гьав вас дуниялалдаса нахъе вачеха. Гьеб хӀарамлъи дир рокъоги лъугьун, жужахӀалде гьев васги ини, жужахӀалде дир хъизамги ини бокьичӀо, нахъе вачеха». МоцӀ балде вас хвана. Гьеле гьединалги бихьинал, гьелеха бихьинчи. Гьеб жо нилъехъа лъугьунаро, нилъее гьеб жо хочӀ хабарги, нилъее гьеб жо рохелги, нилъее гьеб жо цоцазда бицинги букӀараб кутакаб бертен бихьанищ? Бищуна гӀажаибаб жо буго. Ха, хӀикматаб жо. Нилъер умумузул гӀадаталда вас гӀураб мехалъ, гудекӀани эмен вахъунев вукӀичӀоха. Гъоб гӀадат, адаб буго жо, гӀадат гуро жо, гӀадат нахъе босулин цо брагӀи. Астагъфируллагь. Адабалда эмен бугеб бакӀалде вас вачӀунароан. Щай? Вас гӀураб мехалъ эменги рокъов вукӀунаан, инсул кӀудияв чиясул тухлъи борчӀун васасе тушбаби ралагьичӀого. Гьединаб къагӀида букӀунаан эменги васасулгицин. КӀудияв вац вугеб бакӀалде гьитӀинав вачӀунаро, щай, гьитӀинав вацасехун хочӀ хабар, махсара хочӀ гьабулаго кӀудияв вацасе бокьичӀо букӀинилан абураб адабалда. Гьедин вац вугеб бакӀалде киха яцалде ячӀине кӀолей, эмен бугеб бакӀалде ясалде ки ячӀине кӀолей? Жакъа нилъер шагьарабахъ, нилъер районалъул кинабниги росабалъ ругел гӀадамазул рукӀа-рахъиналъул нилъ балагье, дицказухъги балагье. Кин вац киндай балагьун уна, мисалалъе, ха, эмен киндай балагьун уна жинил ясалъ кьурдулеб куцалъухъ. Гьеб жо инсуда бажариялда, балагьизе бажариялда гьабулеб гӀажаиблъи. КигӀан халалъаниги цо жо буго, цого цо жо буго, нилъее аварагасул шапагӀат щваги, аварагасул нухалда нахъги рилълъаги, кинаб къагӀида жив веццананиги, веццин рагӀалде щвечӀев аварагасул уммат буго нилъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги гьесул шапагӀаталдаса нилъ махӀрум гьаругеги, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракатги нилъее щваги, гӀадатаздаса рикӀкӀад рукӀине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.